Hello, ripeng rimchaksoa sakgittamko video nangni bimko Grinbert mingana simang Grinbert YT channel-ko. Degimina ripengrang ia video-de anga on·tisa aganatna sikenga. Degimina dakpile dakchakaniko bi·bomo. Ripengrang chanchibo angade 3K-san ong·aengamo. Degimina anga ku·chakgiminrang donga, angni ripengrangna dakchakna ku·chakgiminrang dongamo. Degimina uarangna dakchakenga, degimina na·simang dakchaka mente minga community share ka·na aganenga angko link on·na aganenga ripengrang maikai agangen. Angade da·o 4000 gapkuja, 3000 subscriber ong·enga. Degimina na·simangna agantenga dakchakna bi·giparangko dakchakgen. Indiba na·simang komsekom an·tangtangba gitchichengbo ripengrang, gitchichengbo, gitchichengni samano na·simangni subscriber 1000, sorry, 500 ba 600-rang ong·bomo. Uni na·simang 1K gapna am·engaha ine nika ong·ode na·simang midangna contact ka·bo. Indiba na·simang YouTube da·alan kulia, da·alan kuliamo, da·al kulimona da·alan dakchakna aganode iade ong·ja aro antisasan ong·enga angni channel kuliaoni inon dakchakna aganode iade ong·ja ripengrang ne. Na·simang video regular upload ka·bo, video regular upload ka·ja ine ong·ode na·simang dal·na man·jawa. Dakchakamo na·simangna agana baita chang baita video anga ge·emchina aganengamo. Promote ka·a lap dongja ine aganengamo. Anga promote ka·ade lap dongja ripengrang. Na·simangna aganenga promote ka·ade lap dongja, views dongja. Anga angni 1K gapko anga maiko na·simangna gimikkon angni video gitchamko nigiparangna ma·sigen. Nikuja ong·ode anga link description-o rakena angni 1K gapko anga mai dake views dongja mai ong·a obosta uarang gimikni angaman talata anga. Angaba na·simangna promote bi·amo, baitaba chang promote bi·a. Promote bi·mona subscriber-rang tangdoba lap dongja ripengrang ne. Mai dake lap dongja, views dongja, nang·ko chanchipena tournament ong·atenga, giveaway ong·atengamo. Giveaway ong·ata ong·ode na·a man·gnina nang·ko random comment picker-na sobari napaenga. Uni video gipinko·de giveaway dongjakode nija, nijajok. Uani dakaia man·gninasa rikaia manderang. Unigimin content-kosa namatbo main nang·ni editor aro na·a gameplay namangode gameplay-ko name namatbo uan ong·aia ne. Uni ja·mande uan meka anggen. Video content name taribo. Anga automatic ja·mano anga 1K gapani ja·mano anga chanchijokmo content name tarigen, content name tarimona anga upload ka·na jotton ka·e rona darang dakchakaniko bijajokmo. Uandake an·tangtang krengeming anga kal·bajok aro na·simang chanchipe, na·simang YouTube dal·dalgiparangming na·simang melina jotton ka·bo ne, melibo, YouTube dal·dalgiparangming melibo, dake melimo uarangming kal·bo, aro sakgni an·tangtang YouTube kulibaon na·simang YouTube dal·dalgiparangko chonnikna chance ra·nabe ne, chonnikna chance ra·nabe batesa melina jotton ka·bo, dake dakgijaode mamung saloba dal·dona gita man·ja ripengrang. Dingna dakchakaniko bi·ani bidingo angni nibo na·simang Facebook-o aro Instagram-o contact ka·e. Na·songni contact ka·na sikangan angni WhatsApp-ode, angni WhatsApp-o anga 500-na bate contact donga ne. 500-na bate contact donga, uaranganikon dakchakaniko bi·enga, mitamrang uanoba donga dakchakaniko bi·enga ne. Degimina aro anga na·simangna antio changprak random comment picker on·engamo. Degimina random comment picker-oba amguarangko dakchakatenga. Degimina chanchibo ripengrang angaba 3000 ong·a angni subscriber anga bibikta community donate ong·genchim aro link on·genchim ong·ba bisongni subscribe ka·na angjawa. Ma·sienga subscribe ka·jawa bisongde. Unigimin ka·aniba donga sakoba sakobarangde mo, unigimin ka·ja, unigimin subscriber anga 20000, 50000 ong·a jeba chindiba subscriber chonenga, angniko dakchakaniko bi·o man·jana mitande gisik senga angko mija, anga saksini sakgni ong·ena angko dakpile inengane, anga diba chakchike dongaenga jrimjrim. Aganatamo anga nang·ni channel-ko check ka·na nemo, channel check ka·enga nibo, channel check ka·genchimode uade video dakchakanikode bi·enga nibo bini upload ka·ade, jasao ge·gni ba ge·sasan upload ka·enga, bini subscriber 300, 200-san ong·aenga unoan, jasano ge·gittam ge·gnirang upload ka·e roode bano uare dal·gen. Angade angni chanchiko angade salanti upload ka·ane, aganode agana antio changsaba watgala dongja, changsaba watgala dongja, unigimin salanti upload ka·esa angaba dal·bara. Unigimin salanti ka·bo regular content nameng namjeng na·simang dakrangde dakrangde jeko nang·ni sika upload ka·e roebomo. Nini regular upload ka·genchim ong·ode uarang manderang nia. Unigiminsa na·simangko regular upload ka·bo, ka·bo ning. Uni 500-rang gapjokode na·simang angna contact ka·bo. Deba man·a dipet anga dakchake donaigen regular ka·gipakoba. Neba neng·a, ramram katta ong·ja nibo. Mitamde na·simangko nibo gipin YouTuber-rangko nibo. Ramram dakchakjani, chanchibo ramram dakchakja, maike dakchakana, na·simangna giveaway on·ata system dakchaken, mitamde na·simangko live stream on·atbo, dikimna anga nang·na andike giveaway on·ake, angni live stream ka·bo, uandike man·gni gitasa mitamde dakchaka. Aro join button-rangko na·simang nikenga, join button-rangko na·simang uako nikenga, man·gni gitasa mitamde dakchaka. Aro saksa mande mijangman teni kokalni gimin anga post ka·ani gimin anga uno aganchakatamo. A·chikrangni dakchakja gipin jatasa dakchaka illegal na. Maidake illegal ong·a? An·tangni sikanode jenaba dakchakna man·emo. Illegal ong·ja iarangde. Dikerang ningangiparangko nikenga. Dikimi iade ong·ja iara kattarangde ong·ja. Jenaba dakchakna man·enga. Chanchipe angna da·o saoba tangka on·emna angna dikta on·atgen. Angna ang channel-ko dikta dakchakbonamo. Ade unaba dakchakataigen maina man·gni jokanamo. Man·gni angade. Tangka angna on·ata ong·ode angade dakchakataigen. Ian dakgiparang system-rangba dakchaka ne. Promote ka·anide. Indin nangana batpide indinde promote ka·ja mitande man·gninaba promote ka·a. Ma·sing uko ma·si ra·cheng boskangbane. Promote, maina business system saide YouTube-de mo, unigimin man·gninaba mitande promote ka·a, mitande free ba ka·a, free ba ka·a, anga an·tangba free ba ka·a, indiba da·o kaketang an·tangna darangni man·gninaba promote ka·a dongkujane. Unima atenga na·simangko Regular ka·aibo, gitchichengbo na·simang gitchiani ja·mano na·simang 1K gapna man·engjok ine contact ka·bo. Na·simang saksa sakgni ong·ja angko contact ka·gipa anga ma·sia na·songni neng·nikani gimikkon angaba na·song gitan chagronge dal·bagipane. Uni gimin aganatasa ong·aia ianiko dakchakaniko bi·sarangna anga dakchakgen, indiba anga nigrike dakchakaienga, maina antion dakpile ge·nigi bang·enaba community share ka·na man·jawa, maina angni channel-naba effect ong·naba donga, ba views-rang mairang kominaba donga, angaba agana man·jamo. Uni gimin iasan ong·kosan agane, gisiksade sabo, uni gimin anga dakman·a dipet dakchakgen, uni gimin da·alni video-san ong·aia, nisim sakantiko mitela, uni gimin Guild Boss-ki kal·na gipade sarake Instagram follow ka·emina angko maibatbone, contact ka·atbo. Guild Boss-ki gilsa kal·enga, dari 1 vs 1-de gana dakpile kal·brijaengane. Bye bye.